ei noh, tegelikult oli hea pidu. Mis ma saan öelda? Muss oli üli hea. Aga ma ei teinud midagi. Vaatan pealt või alt kulmu. Võin rääkida suurt juttu, aga kui midagi päriselt juhtub, kohkun või kardan. Ütlen endale, et pole minu asi sellega tegeleda. Pole minu asi. Kule, neljapäeval lähme uuesti peoleki või? Tule kaasa. Mul paar töökaaslast tuleks ka ja paneme pidu.